17 Ağustos 1999 tam 17.480 kişinin ölüm tarihi olarak kayıtlara geçti. Türkiye, merkez üssü Gölcük olan Marmara depremiyle sarsıldı. A Haber ekibi bugün üzerinden 16 yıl geçen acının merkezinde ayrıntıları alacağız. A Haber muhabiri Hakan Süer'den. Hakan. Evet Setanay Cankat, senin de belirttiğin gibi 17 Ağustos depreminin 16. yılını yaşıyoruz. Senin de belirttiğin gibi yaklaşık 18 bin kişinin hayatını kaybettiği ve 45 saniye süren depremde 200 binin üzerinde bina yerle bir oldu. Birçok insan hayatını kaybetti ve yaralandı. Depremde hayatını kaybeden binlerce kişi için bu akşam itibariyle anma etkinlikleri var. Biz şu an Kocaeli'nin merkez ilçesi İzmit'teyiz. İzmit Belediyesi deprem şehitlerine almak, aynı zamanda deprem bilincini aşılamak için bir takım etkinlikler düzenliyor. Şu an siz de görüntülerde izliyorsunuz. Günler öncesinden başlatılan bir kampanya vardı. Çök, kapan, tutun, hayata tutun sloganıyla başlatılan bu kampanya kentin birçok noktasında kurulan standlarla vatandaşlara anlatılıyor. Olası depremde hayatta kalmak için oldukça önemli bir bilgi diyebiliriz. Bir yandan depremde hayatını kaybedenler anılırken bir yandan da arkamda görmüş olduğunuz çadırlarda ilginç ama bir o kadar da önemli bir etkinlik olacak akşam saatlerinde. Deprem sonrası dünyaya gelen ve şimdi 15 ile 16 yaşlarda olan gençlerimiz geceyi bu çadırlarda geçirecekler. Depremi unutmamak adına bir kez daha yaşayacaklar. İzmit'te saatler gece 03.02'yi yani depremin olduğu 45 saniye süren ve binlerce insan hayatını kaybettiği o dakikada yüzlerce İzmitli çök, kapan, tutun, hayata tutun sloganını tatbikat olarak hayata geçirecekler. Birazdan burada da bir kez daha tatbikat olacak. Deprem sadece İzmit'te değil, Gölcük'te, Yalova'da, Sakarya'da, bu bölgelerde de anma etkinlikleri olacak. 03.02'de tüm Marmara diyebiliriz. Çünkü depremden tüm Marmara etkilenmişti. Buraların hepsinde anma olacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım. Hakan Süer'e teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz.